Аны бэнидиэнньиккэ ханньанар буолуохпутуна билигин өрөспүүбүлүкэбитигэр оттон араас оскуолаларга араастык быһылаах билигин дьэ оҕолорго хынньалаҥ, ол эбэтэр каникул хаҕаланан дьонун оҕолор үчүгэйдик хынньаныҥ, күүстэ уохталаныҥ. Хынньанааһын диэн оттон биллэн турар кинигэ ааҕыыта, уруоктарга эбии бэлэмнэнии, онон төрөппүттэр кытаатыҥ, хонтуруоллааҥ диэн биһиги ыҥырабыт. Ону тэҥэ оҕолору ханна эрэ эмиэ сырытыннарыахха наада. Москваттан Клонуада театрын салайааччы Сергей Давыдов хас да клоунун кытта биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Итинник 21 күннэригэр дылы оҕолор каникулларын кэмигэр сөп түбэһиннэрэн бэртээхэй тэрээһини бэлэмнээбиттэр. Бу ыйга клоуннар атаакалара саҕаланар. Ол курдук клоун микс диэн ааттаах көрдөөх, нардаах тэрээһин оҕолорго уонна бары цирка үгүрүйээччилэригэр анаан ыытыллар. Манна бүтүн норуоттар икки ардыларынааҕы көрүүлэр саамай бастыҥ клоуннара кыттыыны ылыахтара. Ол курдук Москубаттан Микас диэн клоунада театра ыалдьыттыаҕа. Опыттаах ити салайааччылар Сергей Давидов. Онон ити бэйэтэ үрдээн көрдөспүтэр аатта. Саха Сирэ академията үрдээ үчүгэйдик кэпсииллэр иһи сыыркаҕытын, дьоҥҥутун, сэргэҕитин, көрөөччүлэргитин диэн. Ол иһин ити быйыл тэрийэммит ыҥыраммыт ити билин хасыҥатан саҕаланар. Кинилэр шоулара опсунан үрдээн интэриэһинэй бэһиэлэй уонна дьон дьоҥҥо сэргэх олох ураты көстүү буолуо диэн биһиттэн эрэнэр эбит. Уопуттаах үлэһит Сергей Давыдов саха циркатын артыыстарыгар клоунада маастарыстыбатыгар үөрэтиини ыыппыта бэрт сэргэх буолла. Үксүн пластик өттүгэр наклоннаах. Хаһан баҕар пластика сыанаҕа иһин биир наада буолар. Особенно артыыстарга, клоуннарга, клоуннарга эбэһээт. Итинник улахан артыыстары көрөн, үөрэнэн, үтүктэн, хайаан маннык бэйэбитин маннык сайыннаран, билигин да бэйэбитин сайыннара сылдьабыт, эмиэ көрөн үтүктэн, бэйэбит айа сатыыбыт, оннук курдук. Много улыбаетесь и смеетесь. Это так радует. Сразу подкупает, сразу так становится хорошо. И не только вот так вот, а и в магазине, на улице. Очень приятно. Это очень важный такой ваш, это ваше лицо. Манна эбэн эттэххэ клоун микс көргө Москваттан бырааттыы убай кэриэтэ кыра Саша уонна улахан Саша клоуннар кэллилэр. Кинилэр бөтүүктээх дуэттара хайа да оҕо сүргэтин көтөҕүөҕэ. Многие думают, что если грим положил, какой-то смешной костюм, нос приклеил, уже ты клоун. А клоунада – это философия. Это внутренняя человеческая философия через призму какого-то юмора, эксцентрики выражает какой-то мир интересный свой клоун. Вот. И, к сожалению, да, сейчас такой жанр, как коверные, которые владеют многими жанрами цирковыми, там жонглируют, дрессируют, музыкально, все. Сейчас это исчезает, практически очень мало таких. Ну, так что вот наша особенность, да. Мы вот. динозавры. Наша особенность, он владеет многими жанрами, я владею многими жанрами. И мы сошлись, и вот мы коверные настоящие, как бы классическом виде в этом. Манна эбии бэйэбит сахабыт циркатын эдэр клоуннара Сашок, Никож уонна Нюта баар буолуохтара. Артыыс кыыллар, пантомима, пародия, мыыла шоута, оннооҕор балет уонна сүүлээх оонньуулар хайа да көрөөччүнү чуҥкутуохтара суоҕа. Цирк артыыстара сэтинньи икки күнүттэн 11 күнүгэр дылы күнүс 12 уонна үс чаастан Марфа уонна Сергей ааттарынан бриллиантовай циркаҕа барыгытын күтэллэр. Аня Васильева, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу курдук эдэрдиин эмэнниин бу күннэргэ көхтөөхтүк бараҥҥыт циркаҕа сынньаныҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ онно иһитиннэриибит паар ол курдук дьэ Дьокуускайдаа нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинэ. Олохтоох кадрдар промышленноска диэн бырайыак иитинэн Саха сиригэр олорор үлэтэ суох дьоҥҥо сир анныгар хайа үлэһитэ диэн идэҕэ үөрэттэрэр. Үөрэтии болдьоҕо биирий, билсэр аадырыскыт Бүөтүр Алексеев аатынан 6 дробь 1 нүөмэрдээх дьиэтэ, 101 206 кабинеттара, сиһилии билсэр нүөмэрдэргит төрдөн 2 сүүрбэ 19, төрдөн 2 сүүрбэ сүүрбэ 9. Ити курдук олус наадалаах туһалаах иһитиннэрии буолан биэрдэ. Биһиэхэ манна илдьиттэрбит эмиэ кэлэллэр. Үөһэ Бүлүү Мэйигэр олорор кырачаан сиэн бырааппытын Радомир Павлова эйигин төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны ситиһиини дииллэр Тамалакаантан, Хороттон, Мэйиктэн Павловтар дьиэ кэргэттэрэ ыыталлар. Өссө салгыы баар Үччүү биһиэхэ тымныы да тымныы диэн 11 градус диэн манна ыыталлар, гынан баран ханна бу тымныытын ыйбатахтар. Бүгүн Уус Алдан Бороҕонугар Боотура спартакиадаҕа эҕэрдэ дииллэр. Билигин кылгас тохтобулга барабыт.